Ukiuni 25-ni parnaarussaaqqareerluni misiliutaasumik ukiuni tallimani iperagaagallartussanngorpoq. Ukiulli tallimat tulliuttut pinerluuteqarsimanngikkuni aniguisussanngorpoq. Så er han en fri mand. Taava aniguissaaq, tassa pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi nakkutigisaajunnaassaaq. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinnaaginnassaagut. Narsami inunnik arfineq-marlunnik inuartarinnissimasoq ataatsimillu toqutseriarsimasoq Abel Clemmensen ukiut 25 parnaarussaaqqareerluni maanna misiligutaasumik ukiuni tallimani iperagaagallartussanngortoq Nunatta Eqqartuussiviani ullumi aalajangerneqarpoq. Ukiortaami 1990-imi nunarput tamakkerlugu aliasuffiuvoq. Oqaluttuarisaanermimi aatsaat taama amiilaarnartigisumik arlalinnik inuartarinnittoqarpoq. Abel Clemmensenip ajuallassimanini pissutigalugu akiniaaniarluni kammalaatini arfineq-marluk minutsit 10 ingerlaneriinnaanni aallaallugit toquppai. Eqqaamannittullu ilaata nammineq sulinermini puiuassarinngisaminik misigisaqarsimasoq pisumut malinnaanissani pingaartippaa. Tassa uanga taanna suliassaq politiit pisortaattut Narsami taamanikkut suliarigatsigu suleqatikka arfinilinnguatsiarput eqqaamanerlunngikkukku taakkuulluta. Tusagassiuutitigut tusarakku Nunatta Eqqartuussiviata suliarileraa taava malinnaajartorpunga takanunga takorusullugu. Abel Clemmensen 1990-imi 18-inik ukioqarluni arlalinnik inuartarinnippoq maannalu 44-nik ukioqarluni. Abel Clemmensenip misiliutaasumik iperagaanissaa pillugu ullaaq manna suliarineqarpoq. Abel Clemmensen ukiuni 25-ni parnaarussaareersimavoq maannalu Danmarkimi najugaqarluni suliffeqarpoq. Abel Clemmensen kisiartaalluni ukiuni 25-ni parnaarussaasimavoq. Eqqartuussinerup ingerlanerani Abel Clemmensen eqqissilluni malinnaavoq. Naak Abel Clemmensenip illersuisuata ukiuni sisamani iperagaallarnissaanik piumasaqaraluartoq Abel Clemmensenip ukiuni tallimani nakkutigisaasumik misiliutaasumik iperagaallarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaqaataat Nunatta Eqqartuussivianit malinneqarpoq. Og det er vi selvfølgelig tilfredse med. Soorunami tamanna iluarisimaarparput. Iperagaallaqqanermilu nalaani unioqqutitsissagaluaruni Herstedvesterimut utertinneqassaaq. Ajortuliorsimanngikkunilu ukiut tallimat qaangiuppata. Så er han en fri mand uden Taava aniguissaaq, tassa pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi nakkutigisaajunnaassaaq. Pisorli alianartoq qaangerneqartussaanngikkaluartoq. Tassa inuuneq ingerlaqqittariaqarpoq. Tassami inuuneq ingerlaqqittariaqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut allanut sanilliutissagaanni Abel Clemmensen ukiuni kingullerni pineqaatissinneqarsimasuni sivisunerpaamik parnaarussaaqqasimavoq. Abel Clemmensenip misiligummik iperagaasussanngornera toqutaasut arfineq-marluusut ilaqutaasa ilaasa akueriuminaatsippaat. Iperagaasup inuunini naallugu parnaarussassanngortinneqarsimanera toqutaasut ilaannut qatanngutaasup attatiinnarusukkaluarpaa. Ukiortaaq 1990 ullaakkut Jakobine Levisenip ania toqutaasut akornanniippoq. Jakobinellu aqqaluaa pisumi annappoq. Qaangernikuuarput kisianni aamma ulloqartarpugut ukiutoqaq ingammik uannut nalliikkaanga eqqarsaatigisarpara. Taamalik Narsaq imaasumik. Ukiortaarli taanna toqutaasut ilaqutaanut puigunngisaannagassaavoq. Qummoroortartut qamuuna kamannarinikuuakka massakkut akueriartuaarpara kisianni inittaa taanna taamaaliortoq uanga isinni takeqqikkusunngilara. Angiit pingasut. Taamaammat Abel Clemmensenip misiligummik iperagaasussanngornera akuerisinnaanngilara. Uanga nammineq isumanni, uanga akuerisinnaanngilara. Suu. Kusaginngilara aamma uanga angajoqqaama massakkut peerunnikut eqqaavaa. kissaatigalugu annerpaamik inuuneq naalluupparnaaqissaassaaq. Misiliggumilluunniit anisinneqassanngitsoq. Inatsisinik atuutsitsinermut naalakkersuisup Mala Høy Kukkop pisumik apersorneqarnissi kissaatiginngilaa. Taamaattoq KNR-imut ima oqaaseqaateqarpoq, issuaaneq aallartippoq: Paasisinnaavara toqutsisoqarsimanera inuiaqatigiinni misigissutsinnik attuisoq. Inuiaqatigiinni suliassaraarput qimagaasut ikiorluarnissaat, aammali pinerluttoqarsimatillugu eqqartuussiveqarfiup eqqortumik pineqaatissiisarnissaa tatigissallugu. Issuaaneq naavoq. Nunatsinni siorna suliffiit ikilisimapput. Taama nunatsinni naatsorsoreqqissaartarfik nalunaaruteqarpoq. 2014-imi najugaqavissut agguaqatigiissillugu 25.167 qaammammut suliffissaqartarsimapput. Kisitsisilli ukiup siulianut, tassa 2013-imut sanilliutissagaanni, suliffissat 294-inik ikinnerulersimasut naatsorsoreqqissaartarfiup naatsorsorsimavaa. Ukiulli tallimat kingulliit suliffissat ikiliartuinnavissimapput. Tassami 2009-mi suliffissat ullumikkornit 697-inik amerlanerusimagaluarmata. Nuna tamakkerlugu aappaagumut arfernik angisuunik pisassiissutit inissinneqarput. Tikaagulliusaat 19-it, arfiviit marluk, qipoqqaat qulit, tikaagulliillu 176-it imartatsinni aappaagu pisarineqarsinnaassasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Pisassiinissami nunarsuarmi arfanniarnermik ataatsimiititaliarsuarmit siunnersuutigineqartut aallaaviusimapput. Pisassiissutilli ingerlaavartumik allannguuteqartarsinnaanerat Naalakkersuisut ilimasaarutigaat, allanngortoqassappalli nalunaarutigineqarumaartoq ilisimatitsissutigineqarluni. Uummannaq nunaqarfiilu juullertinnagu pajuttaammit nioqqutissanik pajuttumit tikinneqarsinnaanngorput. Pajuttaammi aqqutissiuullugu sakkutuut umiarsuaat Kunuunnguaq ikiuussimavoq. Avannarpasinnerusumulli umiarsuarnik juullertinnagu pajunnissaq sikup issutsippallaalersimanera peqqutigalugu ajornarsilluinnareerpoq. Royal Arctic Linep umiarsuaataasa avannaani siku pitarlugu ingerlavigisinnaajunnaarmassuk Arctic Commandop alapernaarsuutaa Kunuunnguaq pajuttaammut aqqutissiuisussatut ikiortiserineqarpoq. Nioqqutissat allallu juullertinnagu pajuutaasussat anngukkumallugit. Taakkuli qujanartumik angernikuupput, tapigungarpullu massakkut Knud Rasmussenimik maani Nuumminngaanniit. Pajuttaat ullumi Aasianni aallartussaavoq Uummannamut, nunaqarfiillu ila assartorniarlugit. Pajuttaalli kisiat pajutsiniarneqanngilaq. Taavalu aqagu unnukkut Westlandia tapigungartussaavoq. Pingaarnersaavoq taanna ikiortinneqassasoq sakkutuut angallataaninngaanniit, taanna sikussiorlaqqinnersaajunngimmat. Tassa Uummannarmiut nunaqarfimmiuilu juullertinnagu pajuneqarnissartik naatsorsuutigisinnaanngoreerpaat. Upernaviulli tungaanut umiarsuarmik ingerlavissaajunnaarpoq sikumi issuallaalereersimammat. Tassa ullaaq sakkutooqarfimminngaanniit nalunaarfigineqarpugut taakkua sorsuutit ikiortittussaagaluartut imaattut tapigungarsinnaanngitsut sikuallaarnerit pissutigalugu. Nioqqutissanik allanillu juullimut anguttariaqartunik assartuineq silaannakkut pisariaqalissaaq. Pilersuisut massakkut Air Greenland suleqatigivaa usit ilai timmisartukkut tapigungaannissaat. Soorunami uagut aamma qanittuararsuullugit suleqatigivarput taanna piviusunngortinniarlugu, pingaarnerit tapigunga timmisartumik pinissaat. Juullertinnagu nioqqutissanik nutaanik pajuneqanngitsoornissamik ernumasut ilagaat Ikerasaarsummiut. Nunaqarfiulli angunngitsoorneqartarnera sikumik peqquteqanngitsoq Royal Arctic Linemiit nalunaarutigineqarpoq. Siku ajornartorsiutaavallaanngilaq, aserorternerit umiarsuarmut taakku peqqutaanikuupput, kinguaattoornerit. Massakkut aamma sulillutigivarput taakkua pilersuisorlu nunaqarfiit sorliit pingaarnersaanersut. Tassani pilersaarutigaarput juullertinnagu tamakkertussaassagipput. Kangaatsiamut eqqaanullu juullertinnagu pajuttuinermi nioqqutissat juullimut tunngassuteqartuinnaat anguniarneqarput. Qimaasut millionit ukioq manna Europamut apuussimalissapput. Nunarsuarmi nunat tamalaat akornanni nunasisartut kattuffiat ilisimatitsivoq nunakkut imaluunniit imaatigut qimaasut amerlassusaat Europami marlunngorpat millionit angusimalissagai. Ukioq 2014-imut sanilliullugu kisitsisit sisamariaammik amerlanerupput. Rwanda præsidentia nuannarineqarluartoq ukioq 2034-mut præsidentilu issiaannariaannaavoq. Innuttaasunik qinersisitsinermi ullumikkut aalajangerneqarpoq Paul Kagame suli qinigaaffinni pingasuni præsidentiuinnassasoq. Bajya imbere, abahetse abana. Nunami naalakkersuinikkut aaqqissuussinermut allannguummut amerlanerussuteqarluartut akuersinissaat ilimanaateqarpoq. Præsidentip Rwandami ukiut 20-t matuma siorna innuttaasunik toqoraanerit ingerlanneqartunik unitsitseqataasimanera nuannarineqarneranut pissutaavoq. Inuit 800.000-it missaanni taamani pisumi toqorarneqarput. Nunami naalakkersuinikkut aaqqissuussineq aallaavigalugu præsidenti qinigaaffiit marlunni taamaallaat issiasinnaatitaavoq. Maannali innuttaasut taasissutigissavaat nuna sukannersumik naalakkersuinikkut nalunaarusiat Paul Kagamemut tunngasunut atuutsinneqassanersut. Kinami illoqarfiup annersaani Beijingimi kingumut silaannarmi mingutsitsinersuarmik eqqugaavoq. Mingutsitsineq marlunngorpat tungaanut atuutilissasoq ilimagineqarpoq. Oqartussaasut meeqqeriviit atuarfeqarfiillu matoqqanissaanik innersuuppaat. Angallanneq killilersimaarneqassaaq tamatumani biilit nummerpladei kisitsisit naligiit naligiinngitsullu ulluni taarsigiiaallutik angalasinnaalissallutik. Juullileqaaq. Meeqqanut atuakkat juullerpaluttut juullimut qilanaartuutinut ilaalluinnarput. Atuagarluuna Rasmus Klumpi orpiliarlu kalaallinit ima nuannarineqartigaaq allaat naqiteqqinneqartariaqarsimalluni. Juulliaraq nuannerluinnarpoq. Allaammi umilik tunissutisiami ammarnissaata tungaanut eqqumavoq. Ikikkunanngilagut juullimi tunissutisiassatsinnut qilanaartugut. Una atuagaq Rasmus Klump orpiliarlu ima nuannarineqartigaaq 500-nik naqinneqarsimasoq 1000-inik naqeqqinneqartariaqarluni. Tupaallannikuuvunga taama nuannarineqartigimmat. Aamma atuakkiani allani saqqummersitsineq misilittagaqarfigilaalernikuugakku. Maannamut Rasmus Klumpi tassa angineqanngilaq suli, taanna nuannarineqarsuataarpoq. Suugaluarpataluunniit saqqummersitakka Rasmus Klumpertaqaraangatta taakku pisiarimaneqarluartarput. Ulitalioqqammerpunga, perusukkussi. Katsi Frederiksen atuakkanik qulinik saqqummersitsereerpoq. Saqqummersitsiuarneranullu peqqutaasut ilagaat meeqqanut atuagassianik nammineq amigaateqartarami. Nanuaraavoq Rasmus Klumpi. Aamma allaqarpoq, umilimmik atsernikuuaa qallunaatut skæggimik atilik. Taanna puisaavoq. Aamma saaniluttaqarput. Timmiat assigiinngitsut isarukitsoq. Arlaatigut immaqa aamma Issittut uumasuanik ungasippallaannginnami taakku nuannarivaat assut. Qujanarlu orpimmut. Rasmus Klump nanuaraavoq, Rasmusillu pinnguaqatigisartagai nunatsinni uumasunut assigusinnaaneri kalaallit meerartaasa maluginiarluarsimavaat. Sinngitsoq Klumpikkut angerlamut nanuaraavoq Rasmus Klumpi. Aamma allaqarpoq, umilimmik atsernikuuaa qallunaatut skæggimik atilik. Taanna puisaavoq. Aamma saaniluttaqarput. Timmiat assigiinngitsut isarukitsoq. Arlaatigut immaqa aamma Issittut uumasuanik ungasippallaannginnami taakku nuannarivaat assut. Juulli kisimi nalliuttuunngimmat Rasmusi nalliuttuni allanittaaq nalliuttorsiortarnera malunnartissallugu eqqarsaatigineqarpoq. Soorlu juulleriartornerani qilanaarneq taanna pigisartagarput arlaatigut aamma atuakkatigut malunnartikkusukkakku. Aamma siunissami takorloorpara immaqa atualilernissamut tunngasut, poorskimut tunngasut, arlaatigut ilaqutariit ataatsimoorfitsinni aamma atuagassaqarnissarput kalaallisoortunik. Tussiarlutik innarnissamillu tungaanut oqaluttuartaallutillu nuannisarput. Juullisiorluarisi. Puigorsimaginnanngikkaluarparsi, maanngaanniilli eqqaasitsissutigeqqiinnassavarput juullimut ullut arfiniliinnanngormata. Qanorooq naaleraluarlugu juullerpalaartuniiginnassaagut, tassami meeqqat meeqqerivimmi annersuarmi juullisiutinik tussiartut orpiliartullu naggasiutitut takuteqqaassavagut. Sapaatip akunnerata tulliani uteqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.